Mandinibulise mawethu, mandinibulise matholo nyonga ndekudlelana. Esi sihloko ndifuna sithathe nje only 5 minutes ndohlukane naso kuba ndicingela nedatha zenu. Andithandi ukwenza izihloko ezixoxa intwende. Ndicela ubuza apha kuni uba anikayiqapheli nale nto ndiyibonayo mna. Le yento yokokuba kwa-SABC emhlobo wenene, umama ukrweqana ukwinkolo kantu kodwa iinkqubo zakhe ziyi-African spirituality. Njani? Umama ukrweqana kwiinkqubo zakhe uthandazela abantu abasezintlungwini ebacelela kuThixo into yokokuba makabahlangule uThixo. Ayo African spirituality leyo? UngumKrestu kodwa xa ujonga akwenzayo kwinkqubo yakhe yi-African spirituality kuba ujongene nezinto zobuAfrika. Abantu batyiwa ziingxaki ezahlukahlukeneyo kodwa bawungena kwinkqubo kamama ukrweqana bayaphila. Umfundisi uFaleni wenza inkqubo yobuKrestu kodwa iimfundiso zakhe ziyi-African spirituality. Ndike ndamva shumayela ngoonoteksi esithi sanuxabisa imali ngaphezu komntu. Umfundisi uFaleni ukholelwa kwiBhayibhile, ukholelwa kubuKrestu kodwa iinkqubo zakhe ziyi-African spirituality. Unceda abantu abaneengxaki kwimitshato, abantu abahlukumezekileyo kwiinkalo ezahlukahlukeneyo. NgumKrestu oshumayela i-African spirituality. Yiya umama kamaAsi. Kumama kamaAsi ndike ndeva kwezi veki ziphelileyo, zimamelene nto ndizithethayo bethuna niziqaphele. Ndike ndeva kwezi veki ziphelileyo tyhini, hayibo, amadoda xa engena ezawushumayela kwinkqubo kamama kamaAsi, ivele indoda ingene ithi mama kamaAsi mna ndingugqarha uvambana umahlahla umcwerha usiyoyo, abe sesithi umama kamaAsi yena khawutsho siyoyo usiphathele ntoni. Ingene elizweni indoda ishumayele. Yintoni leya? Yi-African spirituality. Ola hlobo laa ndoda ingena ngalo kwinkqubo kamama kamaAsi yobuKrestu azithuthe, okwakuzithutha bubuAfrika. Naxa sekushunyayelwa ke kwezi nkqubo, into endiye ndiyiqaphele mna, akushunyayelwa eBhayibhileni, kungenwa nje kudlulwe kuyiwe kwizinto ezityukuhlala, Xa uyijonga ke ngoku into yokokuba hayi mani, omhlawumbi kungenzeka into yokokuba umhlobo wenene, into ebangela uba mawumyeke uDr Nokuzwela Mndende noba uthuka ubuKrestu noba wenza ntoni, yinto yokokuba bayazazi into yokokuba ezi zinto bezimele uba zenziwa kwinkolo kantu zikhavarishiwe. Andingomprofeti mna, imbonga ayingomprofeti, kodwa ndiyabona abantu bafuna ndifake izinto zobuprofeti, ndithi ndingumprofeti, then ke bazawuthi utatuthi okanye umamuthi. No, ukuprofeta akokuma phezu kwentaba uthi mna ndingumprofeti. No, ayihambi njalo. Mandiphinde ndibuye kancinci umva. Lithiwa ndim, njengokuba uDr Nokuzwela Mndende esophula imigaqo yakwa-SABC kuba umgaqo wakwa-SABC awukuvumeli xa ungumsasazi uthethe kakubi ngezinye iinkolo. Ngumgaqo wakwa-SABC lowo. As much uba nomgaqo welizwe uthi zonke iinkolo ezivunyiweyo apha eSouth Africa zasemthethweni zakumgaqo siseko akumelezekanga zihlaselwe zezinye, kuba loo nto ekugqibeleni ingenza unxunguphalo, ingenza kungabikho ntlalontle, ingenza umlo phakathi kwezo nkolo. Ukuba ngamaKrestu nabantu besintu kungavuka umlo phakathi kwamaKrestu nabantu besintu, ube lo mlo uphenjelelwa ngabantu abafana noMadlamini.
Umhlobo wenene ke into endiyiqaphelayo mna awumhoyi uDr Nokuzola Mndende. Bayamyeka nakwezaa nkqubo zasekuseni uthetha yonke into namasiko, basike bathi hayi myeke mfo kahoho kuba le nto ayenzayo ayinamandla, ngapho koko yi-devil's play. Ya, wenza i-devil's play. So ke masimyekeni aqhubeke ne-devil's play. Lo gama uDr Nokuzola Mndende yena esasaza i-devil's play emhlobo wenene. Oomama kama-asi bashumayela i-African spirituality ngapha. Phantse bonke abasasazi bobuKrestu ngoku bashumayela i-African spirituality. Kangangento yokokuba ngoku awuzazi uba xa unothi ugxeka ubuKrestu bugxekela ntoni, ngaphandle uba unenzondo nje yakho. Kodwa awukwazi ubungabugxeka ubuKrestu, ingakumbi emhlobo wenene, because bayayimastara yonke into abayenzayo. Yonke into abayenzayo bayayimastara. Bayeka ukugxeka amasiko. AmaKrestu ngoku sentsho ukuthi mna beside oomama kama-asi abasasazi, kwa abantu njengoku abasawagxeka amasiko, kuba sekuphelelwe ngoku ukugxekwa kwamasiko. Ukugxekwa kwamasiko sekuphelelwe. Nanjengendoda enamava ke ndininika ubulumko xa nigxeka ubuKrestu, ze nilumke ithi kanti niyazithengisa uba nina nazinto. Akhona amathuba okuzithengisa uba ndazi. Bantu benkolo kantu lumkelani ukuzithengisa uba anazinto. Abantu abazozidenge. Jonga laa nto bayazawungena umntu kwinkqubo kamama kama-asi azithuthe, awugqiba uzithuthe ashumayele. Umfundisi uFoleni athi xa ishumayela athethe ngezinto ezitya ukuhlala. So benza umsebenzi omhle, besebuKrestwini benjalo benza umsebenzi omhle. As much uba kwa iBhayibhile andiyazi bixoka xa kundawoni kuba iBhayibhile sisipili. Ukuba umbi wawuzijonga eBhayibhileni uzawubona ububi bakho, uba umhle wawuzijonga eBhayibhileni uzawubona ubuhle bakho. iBhayibhile ifana nentyatyambo. Intyatyambo ikunika le nto uyifunayo kuba kwawufika inyosi ifunxa phaa yokwenza ubusi obuyimpiliso. Kwawufika isigcawu sifunxa kwakulaa ntyatyambo inye siyokwenza ntoni? Siyokwenza ipoyizini yokubulala umntu. Ithetha ukuthi ke ngoku ukuba ungumbulali wawufunda eBhayibhileni kuzaliseka ubuwena, kuba uzazifumana iivesi zabantu ababulalayo, zabantu abangcolileyo. Xa ulilungisa uza kuzifumana iivesi zamalungisa. Xa ungumntu othanda ukwenza okuhle ufika zikhona iivesi zabantu abathanda okuhle. Jonga laa vesi ithi babemxhelo omnye benjenge-oli isihle ezintshebeni zika-Aroni. Kubekho nengoma endandiyithanda ethi masithandaneni sicela amajuba. Uya kwezaa ndawo zithi bekuyihlononyoko ukuze uThixo akusikelela akwandisela imihla yakho yokuphila. Uye kwezaa ndawo zithi ndandigula nayo kundivelela, uyabuza omnye zange siyokuvelela xa sasikubona phi na. Ithi laa ndawo owawungazange ukwenze kwabo wawukunye nabo awuzange ukwenze kum. Loo nto ithetha ukuthi iBhayibhile yakuthuma into yoba hamba uyokwenza okuhle kubantu ohlala kunye nabo. Uzawuthi iyaxoka wena. Abapolitiki bahamba bovula kooHabhakuki apho iindawo zithi iinkuni zethu sizithenga ngemali, amanzi wethu siwathenga ngemali, ithi singamakhoboka kwilizwe lethu lokuzalwa. Ngabapolitiki ke abo, bafika ikhona indawo yabo. Uwava amakomanisi xa isithi uYesu wayelikomanisi kuba uYesu uthi thengisa konke nako uyokwabela amahlwempu. Bubukomanisi obo. Abantu bezinyanya bathi bawufika kulaa vesi apho uYesu abuzwayo khona into yokokuba abantu abafileyo uthini na ngabo. Uthi uYesu abantu abafileyo bangoonyana bakaThixo, balele balinde umhla wabo wokuvuka. Kutsho uYesu uthi abantu ababhubhileyo balele bangoonyana bakaThixo, balinde umhla wabo wokuvuka. Akathi bazidimoni. iBhayibhile kuxhomekeka into yokokuba uyijonga njani, uvule ziphi iivesi kuyo. Kwaye
ukuba uzawushumayela i-African spirituality, uyishumayela ngenzondo yokokuba uzonde ubuKrestu, uyawushwantshatha ugugu ube na-70 years utotobe uthetha into engavakaliyo. Utotobe uhambe ngentonga uthetha into engavakaliyo kuba ingxaki yakho utyiwa ingqumbo. Udinga uthandazelwa uzokwazi uba omhlawumbi udinga ukuhlambulula uchaze uba kwenzeka ntoni kule nkonzo wawukhonza kuyo. Uzokwazi uthandazelwa, wakube uthandazelwe uzalwe ngokutsha, not ukuzalwa ngokutsha kwasecaweni ke okanye kwaselusindisweni. Ukuzalwa ngokutsha xa uhlambulule uye uzive umtsha kuba laa mthwalo ubusemagxeni kuwe uyasuka. Bendithele video kayina 10 minutes ndizayiyeka. Ndivala ngelithi wathi umnumzana uphumzile Mncikum, mfo kaWoho, ziyavakala izinto ozithethayo, iingxaki zithethwa nguwe wedwa. Ziyavakala izinto ozithethayo, iingxaki zithethwa nguwe wedwa. Bapha abantu bale nkolo basapote ezi zinto uzithethayo. Yabona ke xa ndiyivala into eyenzekalayo ngoku, njengoba nilibele ukuthi urongo njena, nipromote inkolo yobuKrestu kuba bekumele ukuba ezi zinto zishunyayelwa ngomfundisi uFaleni, omama uKweqana, omama uNomthunzivuza, zezi zinto zishunyayelwa ngabasasazi abamele inkolo kantu emhlobo wenene. Wakho wamva uDr Nozwela-Mndende ethandaza ngesintu so that sikwazi ufunda, abantwana bakwazi ufunda? Wakhe wamva ezinqula ngokupheleleyo khona ukuze naselunqulweni simazi uba ukangakanani? Wakhe wamva esombela? Wakhe wamva eshumayela ngokohlobo lwenkolo kantu nangaphezu kwento yoba una-25 years exoxa kweza nkqubo? Awugqiba adlale ubugqirha okungathi le nkolo yeyobugqirha. Mandiveze le ndawo encinci ke. Uyabona ngondandifaka uDr Nozwela-Mndende emhlobo wenene sikunye neekomiti ezazikhona ngelo xesha okanye nekomiti yayikhona ngelo xesha, kodwa indima wayephambili, sasisebenzela into yokokuba sifumane umntu onamandla oza kusimela kule nkolo, amamele izinto esizithethayo enze zona. Thina sasicinge fana uba uzawumamela into esizithethayo enze zona, ayosixelela nge-PhD athi ufundile ukwilevel engentla. Umfundisi uFaleni akakwazi uxelela abefundisi uba yena ukwilevel engentla. Yeyiphi le level ingentla yodlula ubufundisi? Ayikho. Zazi xa usemsebenzini into yokuba ukwilevel yomntu wonke. Aphinde athi uyi-international scholar, kodwa usathi iBhayibhile akayifuni, awugqiba athethe ngo-international. Ulihlazo Dr Nozwela-Mndende, ulihlazo dadewethu, ndicela urhoxe. Andinoze ndijike. Uyabona ukuba funeka ndifile, ukuze ndivakale, Thixo yenza ngokubona kwakho. Camaku.